Henffych, wythnos yma, o'n i fod, nath rhywun ffonio fi fewn i gweud math, please, nid i helpu, mae dyn ni rhywun sy'n wedi bod yn canu ers cwbl o flynyddoedd, angen dy help di dysgu sy'n mae canu oedd eto. A wedi pwy, wedi Whitney Houston, na. So yn lle, achos o'n i'n rhi brysur un yn lle, nes i bod wedi chwilio am y clipio gorau ar y we, ar gyfer nid just chi fan hyn, achos mae pawb fan hyn, ond hefyd fy ngwesau arbennydd Catherine Ayers! Reit te, ti'n gweld ti ar y sgrin a pethau fel yna, ond beth di bobl ddim yn gwybod am beth i ti, yw bod ti'n chydig bach o ddawnsreg, yn dweud? O, ydw. Ballet a tap. O, ie. A o'r ddau, thap a ballet, pa un yw dy ffefryn di, pa un ti well yn neud? Siwr o fod ballet oedd y fforte, iddyn ni'n meddwl. Ie, plié, pas de chasse, leotard. Tutus. Symudiad? Tutus? That's not, na, Ac oedd ti'n gael dy fodyd y draed i chopio ffwrdd i fedru'n ffitio. Do, so fe'n cael bach o drafferth dydi hyn, ie. Achos mae yna ffilm allan, fi'n gwybod beth yw, maen nhw'n trio gwneud y syniad yma bod wedi gyfuno ballet a tor-ddawnsio, breakdawnsio i bawb. Tor-ddawnsio. Ti'n meddwl bod yna pethau sy'n gyffredin yn y ddau? Wy'n siŵr bod yna farchnad i rywun fydd yn licio wneud hynny. Ie, rhywbeth fel yna. Y reswm i'n sôn am beth yna, achos bob tro chwilio am y clipiau gorau o bobl yn tor-ddawnsio, achos dwi'n fan mawr o'r The Caterpillar, The Turtle a pethau fel yna. A dwi wedi ffeindio y clip gorau yn y byd o rhywun yn tor-ddawnsio fan hyn. Padding di hwn, jyst i chi weld fan hyn, ie. So, achos mae ar llawr i gegin fo adre. So, ie. Ac yn neud symudiad. Nawr, mae yna wers yn fan hyn. Padding fan hyn, ie. Padding ar dy ben. Dyna beth sy'n angen efo. Ti hefyd yn sporty iawn? Ti'n chwarae pêl-droed? Pan o'n i'n fach, o'n i yn wario lot o pêl-droed. Ti hefyd cricket? Ydw, fi'n gallu spin bowlo. Fi ddim yn gwybod siwt, really. Fi wrth y modd efo cricket, o ti'n well yn batio neu bowlio? O, lot well yn bowlo. O'n i jyst arfer bwrw fe'n rhy galed pan o'n i'n... Bydd y bobl yn bowlio, o'n i jyst yn meddwl... Please mae'n bwrw fi. Maen nhw'n debyg, wrth gwrs mae gen chi cricket a mae gen ti baseball draw yn America. Maen nhw'n debyg iawn. Y tric ydi i gadw'ch llyged ar y bêl, ie? Mae'r clip yma'n dangos. Cadwch eich lyged ar y bêl. O! Neu ar y bath. Neu ar y bath, wrth gwrs. Ti ofyn, sori, ddim fi... Y gadael yw hwnna. Cyn bod chi'n dechrau pwyntio bus. Fi'n gwybod fi chydig bach yn nerfus o'n y gadael yw. Ti ofyn pryfyd cop? Ydw. Pawb ofyn? Ie, ddim yn rhy o'r hoff nhw. Ti hefyd ofyn bod yn ganol y môr? Ydw, ges i brofiad gwael sawl blwyddyn yn ôl lle nes i bron boddi yn y môr. Ac ers i... Stori neis ar gyfer bore dydd Sul. Joioch, mae'n dydd Sul. Na, felly, fi bach ofon yn y môr. Os ti'n mynd gwybod le mae'n benni, ti'n mynd gwybod le mae'n gwylod, le mae'r ochrau, pwll nofio, ffain. Fi wrth y modd ar y traeth. Lle mae'r traeth yn cwrdd ar môr. Yr unig broblem yw, mae yna lot o bobl sy'n shown off ar y traeth. Mae'r clip yma'n dangos sy'n o'r bobl yma. Ond, jyst gwylio chi weld beth sy'n digwydd. Oce, drychwch, mae'n mynd i redeg, ag... Del, ti oedd yn dweud, ha! Oedd yn aw, ha! Top sy'n mag. Whitewater rafting, ti di wneud? Peth mwy o peryglis i wedi wneud? Do, nes i wneud yn yr Alban, a dd dŵr yn really oed. Nes ti fwynhau? Na do, nes i gwmpa mewn a nes i golli'r caiac. So ti bron boddi, ti'n yn whitewater rafting, di cysau. Ac eto, pan nes i ofyn i ti, is ti'n hoffi wneud, ie? Syrffio? Mae hwnna'n rhywbeth gyda'r môr. Pam syrffio? Be di o? Dyn nhw ddim cynniatau fi mas na rili. Ond be di o am i ti syrffio? Wel, mae'r rhan fwy o bobl yn edrych yn cool pan maen nhw'n neud, a fi'n gwybod bydden ni ddim. So fi jyst eisiau profi'r pwynt bod chi yn gallu edrych yn uncool. Mae syrffio yn medru bod yn bryglis iawn ar y môr, yn y dŵr, a hefyd ar dir, ar lan. Syrffio dir. Fi'n mynd i'n ambwyntio bus, ond mae fe'r ben to. Ti hefyd ti eisiau bod yn masgot Tottenham Hotspur? Ond dim rai oedd yn y gwisg mawr. Gwisgo, oce. Be dyn nhw... Morthwyl? Na, Hammers yw... Spurs. Hammers yw Spurs, neu West Ham. Fi'n gwybod dim byd am bil. So, ie, ti eisiau gwisgo... O'n i jyst eisiau mynd mas yn shorts a t-shirts gyda'r tîm yn... Mae gennau glip o'r masgot gorau yn y byd, ie. Globi ar gyfer Harlem Globetrotters. Ni'n just wneud o'n yn sydyn. Ar un, Chydig bach o syrthau fan hyn, o'n i jyst gweld o.
falle bod wedi brifo chydig bach, ie. Gan i just weld, na, mae dal i symud, mae'n iawn. Gan i weld beth sy'n neud. Neith o godi fyny, dych chi feddwl? Yn anffodus, mae'n amser i dibrennu. Na. Gan i llwythi mwy, o'n i eisiau siarad mwy, ond diolch yn fawr iawn i fy ngwestiwn arbennig, Catherine Ayers, a hwnna oedd Newyddion y We.